Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Standby sa Action Right Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati, region-wide mga palangga kita sa nabilin isa ka oras. 8 ka minutos karon nga adlaw Huwebes. Petsa 29. Dalawang tulog na lang babay na sa bulan sang Abril. Ato naman nabiyabihon ang bulan sang Kabulakan, ang bulan sang Mayo. O kada siglang sang numero sa kalendaryo, no? Huwebes na mga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining mga correspondent sa liwat na Manila sining pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sining mata kag durunggan oras sa kagabiyo ng aton sining Patrol 2. Ang aton sining Crosswind Patrol kay ina pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sa nano pa nga mga eventualities from where the action is. Matik Aksyon Jan Diaz magarisponder. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang kuno may, iariya lang kon mais.
Importante wailang Malaysia, aksyon papang, Nixon tahom. Aton mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, tutok naton sa update sa COVID-19. News Center ina ginatutukan sa Webes edisyon, pang Webes nga pagpangalagad. Buylog nato ng Puwersa Aksyon Dale Salazar. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siyudad Sangbago, Puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa kinanda ng inyo sinialagan ang inyo siling angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa Rabilini sa kaoras 7 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Manaya-naya ang lakat sang panahon sining kagabihon, although nga may mga porsyon sa kalangitan nga may mga nasiplatan kita nga nipis nga galom nga kon kaysa nagatabon sa pag-igpat-igpat sang aton sini kabituunan. Nevertheless, ang aton sini nga mga kapulisan alin sa Police Station 1 pakadto sa Police Station number 10 nagapatigayo na sang pulis sa visibility saturation drive alas 11 karon dugay-dugay. Curfew na sa syudad sang Bacolod. Ang Bacolod magapabiling gyapon nga MGCQ ha. Oy sa aton nga mga motorista ba mo ni permi ginasulit-sulit ha. Nga daw guba ta nga plaka. Pero mayogin man kung kaisa kung may naga-remind bala. Inay lang pagpadaragan slakyan. Adasi ka lang kung emergency. Pag hindi emergency, inay lang. Parang safe and sound ka nga makalabot sa imo destinasyon. Tatawan niyang salakyan nga Noto Montero kung prontuner. Sumimplang da sa concrete barrier da ka. Flyover daw. Amot din ang direksyon sini pasor halin sa north to south direction. Nadumduman ko man sa una may ginrespondiran man tada nga actually na manong pauli manggani kita tumong. Pud kami to bala ni Papang Nixon to. Kundra gid man nga lugar na tabo ha. Soblang kiri to nga sumimplang man sa concrete barrier da ka flyover bla mapasaka ka. Ang direksyon niya to alin to sa kwan mo, alin to sa north pa south direksyon. Yung mapa kwanto sa bla mo pa barangay Singkang. Binunggo yang ginasakyan niya nga kiri sa tunga-tunga isang ulo ka kiri. Tanda man sa bumunggo kay sintro gid. Why to saya ka kwan? Why to saya ka pa minyar ka concrete barrier da sang flyover. Pero ining gabi yan na kwan gid nahuslo gid ang panapa ka flyover da sa kwan magsaysay. Kakas man ang panapa sang salakyan ning gabi nga ginrespondiran ni Action Jan Diaz daw. Ang sakiri to yung nga nakalabay kami ni Papang papuli na sa balayta. Ang drivers to ya hubog. Yawan pa to kakiwa lang mga rescuer to kay na ipit to sa Manubila ka lakyan niya mo. Iubog statang to senior citizen mga nito. Hinaidlagan mo. Bungwa mo ng concrete barrier ka flyover. Isanak mo na to eh. Usa makasiling kita nga
base sa salakyan bla may factory defect. So kung isa laban gidara sa man defect, hindi sa factory defect, kundi man defect. Dipikto sa tao nga nagadala sa lakyan eh. Kaya may labot nga haras-haras, kung kais na, makasyat-syat man, about ito tag-iya man kadalan ko na magpadlagan, why man bla kwan, why man punaw. Oh. Nano nga swerte kang nano nga plastada nga binunggo yang salakyan niya da sa concrete barrier pasaka da sa flyover da sa magsaysayo sila kakas pa na paya hindi gito mapuslan ko ng salakyan to kay kasi pati ang alternators no dalasa guro to kito kakwan gid nabalaan mo gid sa impact ya bla sa itsura yung dasig laga niya kay kung hinay lang ti hindi mo na guro magkalakakas kag magpilo panapa mo da kulos ang salakyan mo da. Una nga permita ni ginasulit-sulit nga basta gani kagabihon inaygid hindi lang magdali kay way ka man emerensya nga ginahingagawan. May raso kung mapadasig ka kay may ginalagas ka o kung may emerensya to sa lugar mo, sa balay mo. Kuhay mo lang, hinay-hinay lang. Nabiligay ko nakainom ka ba? Kung halos pa lang, pwede lang. Ayaw gid magdala sang salakyan ko nakadrink. Nabinigid ang mga nagamotor, bla? Nan. Kung nagamotor ka, maksidente ka, way kagit pagdaog. Ibagnos, kaginos-nos mo gid ang bilog mong alawas kung di manaso ng kalang-alang ang dive mo sa dalan, maalangoy ka sa dalan nga may tubig. Sigurado, inos-nos mo ginang siko, abaga, batiis, tuhod, kaguya mo kung mala ko di kalampo sa simentado nga ulo, ang asimentado ka dalan ng ulo mo. Kadamo na daan sa mga aksidente, katabo di sa aton, kalabanan gid may mga nagkalamatay gid kon si migo ko pa Ricardo Asintista ang lain lang to kon hubog ang driver base hindi pa pag-i-honor sang insurance at tilaban iban ganis to na nagahutik mo na traffic investigator mo ano hindi na napagbutang hubog ko ha. Di ka balo man sa hindi man pagbatunon sa insurance kung na-aksidente ka sa sobra mo nga inom mo. Nabalang pa-aksidente mo, nakainom ka, nakadrink ka, siguradong insurance mo, hindi kinaya mag-honors na. Gusto ng assessment ni Manong Ricardo Asintista. Diba si hubog tong driver, laban-laban, di kinamakwa ang insurance sa lakyan niya, kasi hubog siya sa aksidente sa mo. Hindi ba to Jonathan Garisa? Nan. Mga magpadala ka mo sa lakyan nyo, make sure nga safe and sound ka abot sa imo sininga destinasyon. Ayos! Nagabaha naman galid ang bulig sa mga nasunugan sa barangay Singkango sa Purok Nipchon. Damo to inilang adlaw nagdulong sa mga bulig. Porte kita papasalamat ni Kapitan Rosini Distrito sa mga aton pumuluyo na may maalwan nga kabubuton nagahatag bulig sa mga nasunugan. Isa dira nga nagdulong isang bulig man amo ang grupo sang Bacolod Eagles Club. Para da kay nang aton nga mga kuyas kag ati nga nagdulong sang bulig sa mga biktima sang sunog sa Purok Nipchon sa Barangay Singkang. Congratulations sa aton nga mga kuyas at mga atis. Oy kokina kingaga ko daw kulupinot gidang schedule ta. Luya ko man tani magapas sa aton nga mga kuya sa Bacolod Eagles Club nga nagdulon dira sa bulig sa mga sunugan kali kito lang alangin ko gina. Kung hindi ko gid mahingagaw kina. So
congratulations sa mga kuya kag mga ate naton nga miyembro sang Bacolod Eagles Club. Ang DSWD din na nagtag man sa ilang nga bulig. Ang mga nagkalalain nga mga civic organization, mga private sector kag ang aton nga mga stakeholders daw wala gid nagpabaya na naghatag dira sang iyang ilabulig sa mga nasunugan, no? May gabi dira kay Dailani Ortega Mondeya. Kung si Manong Vicente Similiano pa, ni Action Eric, check-in lang ko diya sa check-in hotel. Ga kwansa. Ga tamyaw sa ila dira manager nga si Edeline Yap. Sa kay Edeline Yap ang manager sang check-in. Ginatamyaw ko ginito to Vicente Similiano. Uy, kay Kuya Maki Kayong. Kuya, basta ka daw imog ito tanan laban picture sa group chat ha daw. Bisan din lang a picture daw, rag itsura mo. Toto, Maki. Si Kuya Maki Kayong. Mabuhay ka, Kuya Mak. Maninoy Mae, kag si Maninay Chari Salvacion, no? Naihado, pa-check attendance lang ko. Salamat kay Maninoy. Mae, kag Maninay Chari Salvacion. Mr. Mrs. Pablito Benedicto, mga taga-barangay Mina, si Palay City, may gabi dira, kag sa Calamba Resort, sa mga taga-Phil Power da, may gabi gid, ha? Calamba Resort namin ang lugar, lipat ko nga sa kapitan da. Doka very accommodating madang kapitan sang Calamba Resort nga ra siya siring nga teritoryo da. Action Radio Philippines Standard Time last 5 na. Check ta nga ton siring nga Patrol 2. Ang atong sining Crosswind Patrol, may gabi dira kay Malaya Buot, ha? Kay Maria Leia Buot, kay Jake Ramka. Mailon nila nga pagpaurok-urok, ha? Ang report sa atong sining Patrol 2 with Action John Diaz, ginadulong sa inyo sa kalawan sang DT Bayo, hibaloon tang sitwasyon sa Metro Bacolod, sa Webes naton sining pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Yari sa Action John Diaz sa Patrol 2, John Kaminjan. Siling ko ged, tuga plak ged. Ay lang kayo ay manmanong driver to? Sang, ano to? Salamat po ako na kay Luwas sa Katalagman ang driver. Mga salakyan nga nito? Nissan Terra. Nissan Terra. Wow. Pero ano to sa Matic, wala nga salakyan. Matic. Matic to. Nga ito nga ginarado, ginadala ka do kasanag, mandaga ko lang ligwas ang dalan, da? Kawalo ka, ang mga kaso nga kaangay sina, duwala na mong. Oo. It's either ga pinagusto ka padalagan, o kung hindi ka kamurot sang dalan. Ay na. Okay, TV sa Okay lang na, okay lang nga, hindi. Ina may rason, kung nga hindi ka kamurot sa dalan, pero kung magdasig lagan, mga way ka man lang sa emerensya, kag worst, kung nakainom ka pati, inaya daw, way ginagro rason da. Kana. Di ba nang investigasyon sa, nanong investigasyon sa pulis, Ay, initially pa lang, kay, hindi pa nila istorya, ang driver, kay gindala pa wala sa ospital, Oo. pero nakuha lang nila sa ngalan, pero in terms kung ano gina matutuod, matulad nga natabo, doon Oo. hindi nila ma-expect ang aksyon na rekat. Pero ang mga ring-uring kay nadigto, layo pala na ko, doon may nagasunod, lang doon si May, magur ko palumba, magur pagpadalagan, bla? Oo. Pero nalang-alang na siguro, kay ging-check kong iyang address, sining driver, taga Goldcrest Subdivision siya namang diri sa may o kung Golden River Subdivision sa Tacoling. So kung draya direksyon, basi block sinerek dasig yung pagpadalagan, tapos nakita ilang alang na sa
gulpi sa nagliko, kay para diri sa malabay sa dalong flyover, kay diri sa malabay sa may BCPO mong Anong patakuling area. Anong direksyon niya, oh? Alin di siya sa may south going to north direction. South going to north, Silingon, maliko siya pa wala? Maliko siya patoo. Patoo. Oo, baka to sa may magsaysay Araneta. Kung alin ka sa north going south, anong concrete barrier na bungguan nila? Wala kung too. Alin siya sa south, Action Eric. Alin sa south, ang nabungguan niya is... Alin siya sa right nga, concrete barrier. Kasanag na dan, ibla. Tubangan gid siyang lapit gid sa tubangan sang kuan, sang hotel. Tutubangan gid Sugarland. Sugarland gid, sanag na day. Kanag na dangadalan, Action Eric. Oo, hindi Ang na da. dulom-dulom na, Oh. dari na sa dalom sa flyover na dampi. Gani niti kasanag na da, kagkaliguan na da sandalan. Oo, ganit. Tisingan niya siguro kung di na bakod slakyan o kung ang concrete barrier. Gusto na gurang imo nga theory nga masitod lang maliko. Siya galing kay ang pagliko, guro alang-alang guro nga liko bla kiti ano man no, waya ba di pa, may katagalabay. Hindi kay ang natabo sa Action Eric gani according to sa pinabigto kay na ka mga nakakita. Oo. Dati kaya pagpadalagan nalim pa lang diri sa may Golden Field. Ah. So kung dati kaya pagpadalagan may mo siguro nga wala siya nakapreno, wala siya nakabaharabe. Oo. Tapos pagkita iya lapit na lang Action Eric imbes nga iya bala nga dalan abiya mo na tong padalom sa flyover nagaliko sa gurugamay galing kay wala na siya nakabuylo Hindi. gid yo kon dako gid na Actually gani guro hindi siya nagliko galing kang kalkulasyon guro sala guro bla wala na. tani ang iya dalan niya nga husto ari sa right galing kiti guro nasakop ya ang left wala nga side nga pasaka kay sa babaw. Oo, wala gid na wala na sa preparasyon Action Eric. Na miscalculate siguro ka na wili siguro ka pahuya be nga abi guro tadlong pagyapon ang dalan kagway samong da nga concrete barrier ka kuan flyover. Damo ginasang natabo. So dito sentro ya gid eh. Ang like na natabo dito sa imo to giresponderan sadto. Oo. Damo man na natabo nagsentro sa dito galing guro hindi tanto mo sila kadasig pagmadalagan niya nga nambal dasig to madalagan niya. Oo. Kaya ang distansya ya sa pagbunggo ya gid dito sa pinakapuno sa concrete barrier Oo. naging tupan ni Action Eric mga 10 metros ang kalayoon mo. Pursado man sa gali kay nakakas gid ang porsyon ka concrete barrier da no. Tunga gid. Tunga gid ang nakuha niya nahawaas siya. Kag pati yung poste daga tindog nga may sign lang at 20 ton. Atong pilaki o Tong pilak man gali kay balang-balang siya kag nagtakilid gid siya gali no. nagtakilig sa kaya ang natabo na doon naglatay na siya doon sa may barrier. Na doon naglupad sa kay Sus. pagbunggo ay Action Eric nagkarakatod ang iyang nga mga hod. Bumay lang nga swerte kay waay sa sugata no. Waay kag wala to sa dalom. Oo. Wala may naga-keeping bra siyang flakyan. Gani kay kung may sugata siya nga hara-hara mga di pa panaog going south at isa jagi tani gro. Ang lain to kung may nagaupod doon siya doon na eating sa lang ang ruta lino sa south and north kag diri naglabay sa dalom flyover. Yan. Nalumpatan niya gid to na sakyan niya gid duro. Grabe no, Grabe grabe. that time, Excellent wala no. mayo sakyan. Mahal nga swerte kay way gisalakyan mayo no. Why may sakyan that time? Oo. Kasi to naglabay sa Di dalawang pagabot nyo, nabtan nyo pang driver sa salakyan. Plaka bilog sakay siya oh. Siya lang gid ang driver lang gid. Siya lang gid isa ya. Oo, Why nyo nabtan na mabtan pa? Hindi ako nagtan ko pa kay ang sitwasyon niya sa sulod, naipit na si Action Eric mong sumitangko bala. Okay. Una-una nila unconscious. Galing kay ang natabo is ang windshield nga ini nagkaralitik ni sang windshield mong. So ginimo nila hindi nila makuha atong driver sa sulod kay naipit na kabay. Okay. Na ipit sa manubila. Oo, guba na lagi nila kasi wasak naman nagkaralitik na ng windshield. Bago pa na para makuha ang driver sa sulod Action Eric. Bago pa ni Jan salakyan niya kung Bago ni? bago pa? Oo, kay do 2019 nga model. Ti da ko nagiman duga-duga tinuig ng gimangliabi ko kaniya for registration pa. Hindi, may plaka na ng Action Eric. Okay, oo. Ti nagkuan kina to nag-clog up kina traffic kadali to kina eh. But yung traffic to kay natin makyan, kaya mo to ang pagtatakilid niya, Action Eric. Salamat tata, way man matamaan gid ang driver. Udong ati kung dalang tawon mo, do way gisay mo buhi sa front seat ko nagasakay ka daw. May to kay nga, maiya sa lakyan, may airbag. Amo gyman to yung bintaha ko may airbag sa lakyan mo Gani, kay kung wala sa airbag, Ati kuan gid eh. Tapos gid lock ito sa. way swerte mawas sa bintana sang windshield ya.
Gani, kag ako na taon ang ano na bala, ang gaagot na ba sa duwa ka goma, Oo. tal gito ya, kakas gito aksyonere, tapos Sus. ang goma ay kiwi na bala. Magamo nang adlagan kag sitwasyon sa lakyan niya, sigurado ko hindi na guro magnubo sa sinlagan niya mo. Ati mo, amo, giguro, iti ang bato ka polis, lang taon nila ang CCTV, Oo. para makita ang dara. Oo. Pero check pa nila kung ano pa kita mga rason kung nga nagara amo kinang sitwasyon sa salakyan to, nga, Kita on pero gitang wala mong. kita anong gilang tinae isang dalo miya ka sa lakyan. Oo, ang iabla ko na ako si Papang yung radiator tank. Oh, labot gid. Ate way gina, kung gina total rate gini mga mo ni. Total wreck. Kaya Ah. right, kaya nagruwa. Ito bang mga tubig, bala sa ano yung naguro? Ate ni madalagli sa hilot-hilot ni sa Yawan sila pulpul-pulpog gaya ni. na towing. Oo. Ate ang kuha na gid man sang bitaw. Nakuha nila, pero dugi-dugayan man sila. Kaya ang Pure, goma, eh. bala galuiloy. Oh, correct. Yung buli, to kupos pang goma nga daan, Ba. running flat sa. Kailan nila si quarters? Gindala na lang nila sa quarters, kaya dapat ang plano, gin Station 8. Oo. Sikon sa Station 8, layo 8. Station 8. Kaya dahil singkang aksyonereka. Mm. Ang driver mo si Victor Kenneth Senso Jr. Ba daw kilala nga pamilya na, hindi man? Medyo, May kaya-kaya gano'n. Pero edad na. ako din sa police kayo naman more or less 50 years old. May no? edad naman. May edad naman. Oo. Taga Golden River Subdivision, Barangay Tacoling, Sirad sang Bacolod. Golden River, ito ba nga lang sa BCP yun, di ba? Nasa tabok. Sa likod Biakto. sang kuan, likod sang Convention Plaza Hotel. Dra. Ati mga kuan na da, mga big time mo da nagilistar Big time? da. Oo. O nagko na yung mga nga mga balay Di, dabla. di ba lang balay ni Action Idil, wala na da, no? Sa una, Sa una. Okay. suwang, nadadra action na reka. Grabe, gaguluwa glit na oh. Wasak ginaganay. Ang Gaguluwa, kanadra. gaguluwa gali ang kuan ang tinae sang ulo yaw. Grabe, no? Matukay na ang sitwasyon. At yung bagay ni Sir, wala kay minor injuries lang ha. Swerte, kita minor Oo. injuries lang kita action na reka. Sus kung mga malas-malas na tong driver to, tani tapos gisa. Gani, itik ang sitwasyon ba, tsura blang kaslakyan, ikaw ng taon mo, Oo. dikto ka ina. Kung ang tawon mga ulo sa salakyan niya kag sa pronsetya, makasiling ka nga way sa may mabuhi nga driver mo. Bisa ako kaya na bako do ano man nga do ginatabang-tabangan nila nga do ginakuot sila sulod sa salakyan na. Buinas May mga kalat sila. pang driver kag bintahagi man ko may kuan na may airbag sa lakyan mo. Gani, dako gate ang mabulig sa airbag action Eric. No? Ate subong okay na tong lagyan to, ang dalan to. Okay na to, tinuha na to. Ito, okay, ang mga body parts sabi, nagkaralaptop, pati sa may pasak-supply over, bala doon nagrulupad, bala nga mga body parts, guro bala mga gagmay sa hood, nga part, Wow. ang tape numbers, dubangan, wala na mo, nagtabog na. Adi, ang iba na, Police. talong tayo over. Pulis to kayo nang gauyas to kung traffic enforcer ngayon nakuhaan mo picture. Police to police. Pulis ang gauyas to. Okay, ginacheck nila kay Sino Kularo ang investigador? Si Aruliado? Hindi. Si Ganun, Perez? Hindi. Hindi man. Sige lang. Anyway, pasalamatan na kayang driver. Way Oo, wala matamaan ang driver action direct. No? Importante nang safe sila Gani? ang driver mismo. No, may mga sa likod sa salakyan na nagdedepende ba sa barigya bala prutas No. May mga box bala mga karton ka prutas action direct. Ina. Kining si Senso, no? Ano ba yung mga, ang likod sa mga salakyan, may mga prutas? Karton ka prutas. Basi ka negosyo prutas. Gani, ganun negosyo guro. Why Bago prutas man da? pamangkot yung, Why karga prutas ang likod ya? Why? Bago may mga prutas, tilapta tayo naman sanas kag orange ba? Naban, gini ba siguro naggutok pa siguro sulod ng airbag pag ito mga Pasilti. mansanas ko to. Why sir tilaptas dala na ng mga mansanas Gani. kag kuanda, mga pungkan kag orange. Sir, tetakso ni Rick nga wala sa nagtabog sa balay. Kaya may balay na damong. Oo no, meron na to balay sigad dalan da no. Oo, wala ka sa nagdiretso. Dikto lagi sa dalan. Amo na ka layo sa gitabog ya. Oo. Wala balay direksyon nga nagliko git patuo nga nagkadto to sa mga panimalay. Oo. At disgrasya po iguro ko dikto sa nagkadto. Diri lang siya nagugpa man sa may dalan man mismo. Amo na Swerte ka driver gid. Swerte git ka driver. Kay wala gid siya natamaan to kay na. Amo na, ang dapat sila nga halong-halong kid basta kung gabi action na reka. Hindi pala dulom dalang lugar, no? Nan. Pero hindi pala dulom dali mas dalom kay over, no? Nga Oo. pagtukan na nila.
Pero anyway, halong gid gyapon kay halin kato sa may alihis pakadto diri sa sulod sa downtown area kun amo ni oras dan wala masyado sa lakyan iban ka pinagusto gid man pagpadalagan. Pero sigurado ka, may karga prutas, ha? Why prutas ay Okay, kung kagaputas. si Julius Rainier Istares, pas niya ba si ko na pujot ang mga prutas pag-abot ni Action dyan? Why na kay karton na lang to kun na may atok siguro gid pinonsok ito gagapang hakop to sila sa mga prutas may mga karton ka lemon, mansanas, orange. Amo tong kaina sa may sulod mismo. Oo. Basta gito mo jot ng mga prutas. Yan, eh. Kung naman yung mga prutas, ito pag-abot, mga karton na lang bilhin, bro. Gani. Provide ko ra. Agad na nato sa may ospital, ginatuya, masagang kayo dugin oxygen, guro kay na blas ang hapo, sulod sa sakyan kayo. Natural, eh. Gabi nga dan ang airbag na bra. Wala, bot siya natin kung mga dodi marason ka, ba't sagun mo ginang dughan mo sila mo? Oo, kay na to, no? Bakit ba ito ko kinakamasagalakkat pa man sa aksyon na siya lang rin naglakat masulod sa ambulance. Atood, ati kaya Oo. pagkalini, bot silingon na hindi mangin siya luba ang pilas siya. Oo, dumay no injuries lang gid guro, no bruises. Tungod sa mga airbag. na. Ang magaling ni sir, Oo. ati mabatagan niya gina sa magdugay-dugay kay tik ang sitwasyon tila ba niya ni? pala. Oo, mabatsagan na gina. Kung magkagaho na karon. Dala sa hospital to, ano? Wasak gupi ang iato. Basta hindi ito, langis lakyan ko, palirekto eh. Oo, gani. Mahal na ko may insurance, black eh, para Oo. masalbar ka insurance. Correct, Pag correct. mga daan, guro na, o panaguro tapos bayad. Laban eh. Depende na sa investigation, kamay sa station number 8, action na Eric, no? Patante way manong driver. Yes, safe na safe ang driver action, Eric, no? Ah. Anyway, sa tuturan yung mga ka-action, reminders kaya kay damo pag nag-monitor, bla, basip na may mara, padara may mga mayo, katagitusuon, Nga? ga mag-donate sa ton nga ARB Mobile Pantry. Okay. Lapit na lang may ara kami another leg mga ka-action. Sabado Domingo kadamdamo ito mga 600 so ito na panagtagaan. Oo. Kasi may palabuton pero di na naman manunsong lugar para hindi mag-ano to sa area. No, pero sini na nga malapit kinadlaw action mga ka-action. Mas may ara pa na gusto mag-donate la. Buko hindi pagkikabiyapon ka baton sa mga donations, Is alam mo lang the mobile pantry action na Eric, no? Ano kaya gabi doon kami tribute sa downtown area si Kevin Libot ni Papanga pero do ka jutay na lang gid sa mga di pa nga jeepney nga nagabiyahe. Karon nga gabi action rek ano ka park diri on di tanto mo sa kadamo. May nagabulabigya pa mani baloten no kay gibagpadri sa ginsang mismo sandala Rizal Gatoslao. Jutay na lang gigaling na kapi na makal ini nagawalat pa sa nga jeepney pero kung diri ka magulat boss at ko kay kadugay kita mga jeep maglabay. Kung dugay man sila makalampuwas kung makalin sila dala nga lugar action na Eric. Karon nga gabi ka lang itan, it's full moon. Mo gid simpo na mi uwang gid sa mga kabukiran sa mga namin iban ga tambay gid sa gwa na action na Eric. Ano na ang pinaka-sitwasyon ng gabi lang karong sa Mayo kay Suhendran sa station number 6 nga nagamorto kay Don Vicente dra sa may check-in hotel action Eric. Sa totoo ka action tandaan nga isa sa rason sa pagtugas sa baratian sa tulawas sa mapaguyang ora pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa ngiko sa tulawas rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa batalya sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon!
Salamat kay Daxon John Diaz sa amo nang sa sitwasyon ko resulta kay na sa responde ng aksidente dira sa may flyover. Salamat kay Wayman Manong driver. Ang report kay nabatian bago lagid ginadulong sa inyo sa kaluwan sang D3 Bayo. Ang pinakabago garantisado kang epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tao. Balikan tanang karon si Aksyon John Diaz sa iya sininga final report sa balik niya sininga pagbalangad. Ang observation report ni Aksyon John Diaz sitwasyon sa Bacolod. Ang ginadulong man sa inyo sa kaluwan sa Santon Plus sa herbal capsule sa aton nga mga kababaihan. Abnormal ang inyong pamaranon para nga mangin normal tumarka Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig man ni improve sa aton nga digestive system. Naga-prevent ka makaangkong kita sang diabetes. Nagabulig man ni pasanag sa aton mata. Naga-prevent sa ginatawag nga eye disorder katulad sang cataract. Lamang ini sa mga benepisyo nga imo makuha kung ikaw nagatumar Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus Herbal Capsule, mabaka. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan anong kailangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
dayon aksyon ra. Tamang serbisyo. Aksyon. Aksyon. Radyo. May gabi din na sa kay Kelly Jelly. Ginatamihan nyo lang si Mr. B-Boy Villasor sang CMO Sectoral Arsone sa pamilya ko sa Barangay Pandanon, DSB. Isa lang nga miyembro sang EFC. Dali na kay Kelly Jelly. Kay Ibon Butcher sang Germany. Kag kay Madam Vanessa Mayo Rochester, Minnesota. Gamonitor ginsaw. Amo man si Christine Minyas Villalobos. Paurok-urok ginsaw. Si Feli Morales Quilio Aliza Araman. Shout out lang da sa akong asawa nga si Jonah Guangco. Alin kay Francisco Guangco. Nagapaurok-urok man pamati sa atong sininga para tuntunan. Dara sa Charito Heights Subdivision, Barangay Granada, si Velia Iscamilla. Urok-urok isa. Dami ako lang dira, Claridad Family, sang Tabunan, Bago City. Kay Papa ko Edmundo, kag Mama Helen Claridad. Alin kay Edeline Labrador Caridad. Kay classmate Merly Dolido Magallanes, may gabi. Ang iban karon naman. Check tara mga report na gikan sa to correspondent, line number 1. Naka-standby si Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Yari si Aksyon Roger Gutib, line number 1 sa report. Jem, may gabi. Jem, please come in. Yes, action direct may gabi sa mga aksyon sa mga balita action direct na risasyon sa norte ng Bansang Probinsya sa direct na Occidental. Medyo matulotaway man ang mga mga area of responsibility na sa pila ka mga police station. Pero tesling ko kaway pang mangin matayo yun lang. Ariyan na yung report action direct yan. Sunod sa Cadiz sa update sa COVID-19 action direct manibag-o nga kaso sa bukid lamang at lamba 22 action direct. Ay, nagdugang naman. Abi ko na kay gagabi report po to 18. Sumunod dugan naman 22 na. Nagdugang action direct 22. Yun na, no naman. O, subong lagi nga adlaw ni. Okay. Pika 29. Amugin pag Luzon, di ka magbudan kay mga nag-positive action direct, mga nagtrabaho o kung mga frontliners o assigned mismo sa mga isolation center. Ba? Ang ara na bilang kadaan, na bilang kabantay, ito mo na kung live action direct, kamante kung matabo ganing gamusin daw kabudlay man nga tao tiya sa St. Andrew sa amon din nga isolation facility. Oo. Amon niya nagkalego action direct sa sining COVID. Sus. Ang una dire sa ini ka 30 anyos nga babae kag isa ka frontliner assigned sa St. Andrew Park Place namon dire. Nga sa diin kaina lang Abril 29 subong adlaw nagwaya sini nga artificial test nga ini siya ang nag-positive sa COVID-19. Sus. Residente na sa barangay Tinampaan, sila sa Kalis sa pag-idari frontliner, siya po na assignment sa Central Park Place, 22 anyos, ini nga lalaki, residente sa barangay San 5 frontliners man siya, kaya naman nagwa ang niya sila nga swab test nga ini siya ang nag-positive. Actually, routine ni siya mo nga pag-swab test mula sila. Oo. Kahit ang ila dira basta daw pila ka halimbawa sinerek isa kabulan abi na gina-swab test naman sila. Oh, okay. Na para ba masiguro gid. Magamo na nga pero kada din hindi na mabalad tawag sini routine swab test ang ginimo sa mga katapo sa IATF ba? Oo. Ang isa pagidiri taga Barangay Burgos kag inisya ang 46 anyos
sunod diri nga tina kang konsya sa mild nga headache. That's why nga tigil swab test. Pero hindi siya frontliners man. Okay. Ang gin-swab ba ni sa pitsa 27, kapitsa 29, nagwa man kag ang result is positive. Mm. Grabe no, tiyari pag-inaksinary ko, 5 katuig nga bata ni. Ang residente sa Barangay Mabini, pero LSI ni siya from Caloocan. Oo. At least asymptomatic man siya, nag-abot siya dari process itong Abril 22, nag-travel pitsa 26 ng Abril. Okay. Nag-abot siya di sa Bredco, pitsa 27 sang gabi. Pagka pitsa 28 swab test, pagka pitsa 23, karoon ka daw nagawa ang result positive. 5 katuig nga bata ni nga lalaki. Ang sunod 30 anyos mo ni babae taga Barangay Jerusalem, LSI Alisa Pampanga. Okay. Kag ini siya ang nag-travel man sa tong nag-process sa iya sila nga S-Pass sa itong pitsa 26, 27 sang gabi nag-abot sa Bredco, 28 gin-swab test, so bunga daw nagwa man positive ang ila sila nga resulta. 27 anyos pagin nga babae, residente sa Barangay Mabini, LSI alin sa Caloocan, na-process ito pitsa 22, pitsa 26, nag-travel, pakadto diri pitsa 27 nag-abot, pitsa 28 again, swab test, pitsa 29 nagwa result positive. Isa pagin sa 54 anyos nga residente sa Barangay Jerusalem, LSI alin sa Pampanga, amo man na pitsa 26 man siya na-process, pagka pitsa 27 na-travel, 28 nag-swab test, kag pitsa 29 positive man siya. 18 anyos nga babae, residente sa Barangay Calisbiho, close contacts and confirmed cases number 713. Gini ang gin-swab test man, pitsa 28 kaina, nagwa man ang result positive. 34 anyos nga lalaki, taga Barangay Jerusalem, LSI sa Pampanga. Amo man, nga istorya ya, 26 nag-process ng Espas Bay City na travel, nag-abot sa Bredco. Pagka pitsa 28, naging swab, pitsa 29, nag-positive. 34 anyos nga residente sa Barangay Zone 5. Cross contact na siya isang confirmed cases mo sila nga naksineric nga kung sila kita close contact, resulta sa contact tracing. Okay. So, pitsa 28 sugin swab, pitsa 29, nag-positive man in 35 anyos nga lalaki. Patient number 722, 28 anyos nga babae, residente sa Barangay Zone 5, close contact man siya sa isa ka nag-positive sa siyudad sa Sagay. Kag mumanihan, 28 ginswa, 29 nagwa ang result positive. 66 anyos, senior citizen, taga Barangay Jerusalem, LSI, alin sa Pampanga, ate 26 man nagsugod, process with city ni travel, 28 ginswa, 29 begin. Nagwa ang iya nga result positive. May 2 years old, aksyoneric nga babae, 2 katuig pa lang, taga Barangay Jerusalem, itong upod nila ni pamilya dahil sa Pampanga, kag nag-positive man, nagwa man result subong adlaw. 31 anyos nga residente ba niya sa Barangay Jerusalem, kag Israel sa Pampanga, upod niya po ng pamilya, ang ining patient number 725. Patient number 726, 23 years old nga lalaki, residente sa Barangay San 5, close contact siya ng isa nagpositive sa Siyudad San Sagay. Ang patient number 727, 24 years old, residente sa Barangay Sicaba, frontliners, aside man siya sa St. Andrew Park Place, nga nag-positive man siya. 23 years old nga lalaki nga babae, residente sa Barangay Zone 6, Akor ni Sali sa Cebu, asymptomatic siya pero nagwa ang result subong April 29 positive. 39 anyos nga babae taga Barangay Zone 5, kagini sa confirmed case o contact, close contact and confirmed case. Ang sa Siyudad sa Sagay, positive man, 50 anyos nga babae, residente sa nga Barangay Zone 5, confirmed case o close contact and confirmed case niya po dito sa Sagay. Positive. 731 nga
pasyente 35 anyos sa edad, babae, taga-barangay Tinapan, frontliner sa assignment sa St. Andrew Park Place. Ano pagid ni Ario, 30 anyos pagid nga lalaki, residente sa barangay Zone 6 frontliner sa St. Andrew Park Place. Nag-positive man action Erika. Isa pagid kaapor nga nagalin sa siyudad ng Escalante, pero residente sa barangay Daga, 55 anyos lalaki, nag-positive man. Tama na action Erika, actually total namon subong diri na kaso sa siyudad sa Cadiz is 46 naman. Daw nagambas-ambas kami sa siyudad San Sagay, kay siyudad San Sagay 43 ang kaso iya sa siyudad San Sagay, action Erika. So, ang amon diri nga masabi nga mga dakpan nga mga nagbayalar sa curfew, hindi na mga taga-siyudad sa Cadiz Kalabanan, mga pangayaw. Ligad to, may ara nga taga-siyudad sa Escalante, may ara taga-siyudad sa Victorias nga nadakpan diri nga sa curfew na bala kati marupuli naman kuno sila o galing kati anong tang curfew naman diri alas 8 sa gabi. Amo na nga daw medyo tulo temprano kaya afternerek ang amo diri nga curfew. So far medyo matotaway man afternerek ang mga police station. Okay. Palagi man subong sa mga ang mga record subong mga kuala ni Los Alpaud lang eh. Wala magaling siya mga PT kuala dito bra. Pero diba siling nato kabay pa nga mangin tayo yun lang. Ang siyudad sang Sagay gali nagatag abiso ang napagawa sa Executive Order number 12 si Mayor Sir Di Marañon nga ginadumili ang pangayaw sa Barangay Vito bala sugod buwas nga lawas sa Mayo 2 Domingo. Okay. Kate fiesta na ang ginaparugutan na to bisan pa kay nga barangay daway gid nga parugutan only data gabito gid lang kag 30% lang gani sa simbahan sang kapasidad sa simbahan na ginapanugutan nga maka-attend sa simba. Gina-encourage lang ni Mayor Sir Di Marañon ang mga tao nga mag-online na lang sa misa kay mati dira daw bantog na mong kakantot sang patron sa Senior San Vicente Ferrer. Gani. Pero subong daw hindi gid pwede sa direksyon na buwas hasta na sa Pizza 2 Domingo action direct. Wala sa pangayaw makasulod na. Taga dito lang, bisa gayping pa ka barangay siyudad sa Sagay, di gani pwede. Kaga ang na-allowed lang ginara, amo lang ang may mga importante o kung mga essential man na pwede makasulod action direct. Maning mga balita, ato ba doon ang man sinima tinion? Direkta dari sa ito ng tangat sa may norte kaman sa probinsya sang Negros Occidental. Una sa balita, oras sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutibig nga report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kita Sir Roger Gote. Babi kumayo na itong dalaga sa Cadiz kon COVID-19. Pagkabalanti, kiningadlaw lang nagdugang na mag-23. Si 23 plus 18 ba mga 31 naman. Sabay pa nga hindi na madugangan ng Cadiz, ha? Ay ito ginatagaliog mo na si Mayor Bading Escalante. Every time nga nagasaka, ang hilanat as ang COVID-19, no? Ang area ni Aksyon Roger Gotip tulo tawhay, ha? Bisar paano magkagulo ginawa man ang aton nga mga kapulisan da. May gabi kay Kapitan Madirin Diaz, kay kumpare ko dira Jonathan Diaz, no? Sa mga taga-barangay 18, may gabi gid. Taga-paurok-urok kita. May gabi dira sa mga taga-tabernas. Kag sa mga taga-Purok Pasil, Poblasyon San Enrique, ga-monitor gisilaw. Siling ni Toto Edwin Coral. Baka isag lang ni Inday Bam kag ni Kumari ko Ampay kag ni Tutong gani. Lipat ko tsura ni Toto Edwin Coral. Nagtambok ka Toto Edwin. Gani siya una, tambok man siya eh. Ayos, salamat kita kay paring Awin Alon Sagay. Dira sa Sumag, may gabi igid. Ilay-ilay na si paring Awin Alon Sagay sa Sumag. Ang balita ni Aksyon Roger Gotib, ginadurong sa iyo sa kalawan sang DTX 500 capsule.
ang may edad pwede maghubin, apoy digid, ang sekreto tumarka. DTX 500 capsule. Loaded sa superior antioxidant nga nagaprotekta sa mga skin cells batok sa nagapaguba sang free radicals nga ginapalala sang polusyon, UV rays, kag mga bisyo. Gani, mag-DTX na, sekreto agod ikaw maggwapo. Ang report man ni Aksyon na Roger Gutib ginadulong man sa inyong kalawan sa may TC alkaline nga vitamin C napapatudan sa mga eksperto tunay kag natural nga antihistamine properties. May TC makabulig sa Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Mayong gabi dira sa kay Jerry Rombines. Uy, kay migo ko dira Jerry Rombines. Sila Carlota, ni mong hindi ko magsala, no? Sa barangay Balabag, no? Migo ko Jerry Rombines. Muna siya bilang pulis mo. Ipat ko, wow. Si Teresita Orita Kahuraw, daga paurok-urok ito. Francisco Guangco. May gabigid kay Ars Villanueva. Salamat gid sang 40 stars, ha? Kay Ars Villanueva. Toto Paul Kenneth Rojo sa Talisay, mayang gabigid. Kay Lino Enriquez Deport. Kami lang si Inday Bell kag si John Lennon. Sang Acacia Valladolid ba? John Lennon. To singer ba? Great ko lang si CJ Takanloy. Kag si Romy Takanloy. Alin kay Mary Marfil Takanloy Jr. Jeff Magtubo Hamantok, may gabigid. Kay Materesa Filinyada, may gabi, ha. Kay Bon Ignacio sa La Carlota City, may gabigid. Mama Winnie sa Burgos, kag Tatay Freddy Burgos sa Bisco Minalbagan. Kamya kamo ni Vladimir Burgos Lopez. Joby Artagami. Yes, pwede nyo kami mag-ihan diri sa Bisakino Drive. Tourist Inn, may Barangay Bilamonte. Ang inyo ERB Mobile Community. Okay. Ika driver kami, Bill Tuwa. Namon asosasyon. Sige. Try ta na. Neil Malantay, may gabigid. Kapaurok-urok. No? Sige. Alis sa report na Aksyon Roger Guti. Mari para ka-standby sa number 3 si Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Percival Villamor sa report first. Mayong gabi. First, please come in. Mayong gabi, Aksyon na Eric, kaga sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol sa gihapon. Aksyon na Eric na ang syudad sang Lacarloca nga sa diin kita diri aton nga task sa pagbantay sa mga balita. So ang syudad sang Lacarloca sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe sa gihapon Aksyon Rex, no,
silipit yapon sang ginatawag nga curfew sa palibot sang syudad sang La Carlota sa mando man sang aton executive order nga alin sa aton nga pinalangga nga gobernador Bong Lacson. Action Rex so nagkandak sang operation sang pag curfew mga alas 12 sa gabi action na Eric nakibot man ang mga trupa sang kapulisan sang La Carlota nga may nagadalagan upon may nagadasig na dalagan nga singgol nga motor sa dalan sang Bliss Street sa Barangay 1 Poblasyon Siyudad sang La Carlota. Kag ginaprehend din sang aton nga kapulisan kag sang aton nga nagabantay sang curfew hour sa tion sang kagabiyon mga alas 12:05 aksyon Eric. So nagpalakas pa ini ang suspect kag isa pa nagaibalo naman sang protocol nga may ara nga pag kandak sang curfew sa bilog nga La Carlota sa 14 ka barangay. So ini ang suspect aksyon na Eric na dulog sa punta kay may ato man dito nga trupa din paraan siya kag din pamangkot kundi siya nagalin. So sala-sala ini siya sang sabat sa aton nga kapulisan kag kuha ang iyang ginpangayo ang lisensya kag ang rehistro sang motor wala sa sang gipangita sang uli ipamangkot siya sa ngalan. So ang ginatag niya nga ngalan nga si James Gunn E. Gargallo alias Jimboy no kag 38 anyos kag pumuluyo sang Berto Street Barangay 2 Poblasyon Siyudad sang La Carlota. So dito na detect sa aton nga mga kapulisan nga daw may ara siyang standing warrant of arrest. So kitawgan ang trupa sang kapulisan sa opisina mismo sang police station kag dito nakita nga may standing warrant sa violation sang Republic Act 9165. Kag dito lantaw ang warrant of arrest nga ginpanaog ni Honorable Judge Mila Diab Camiso, presiding judge sang Branch 64 La Carlota City. Kag ginpapanaog siya sa iyang single nga motor kag dito presking siya sang aton nga apprehension officer sang siyudad sang La Carlota kag naikapan ang isa ka itong nga pouch sang ginasudlan sang sinsilyo aksyon Eric. Kag dito sa pagkita sang aton nga kapulisan may na-recover sa ina nga anom tanan ka itself transparent suspected shabu. Kag sa idalom sa itong items may nakita naman nga puti nga papel nga napilo aksyon Eric. So gimbukad sang aton nga kapulisan nagtambad sa pananawan sang aton kapulisan nga may ara siyang laya nga dahon sang marijuana nga ginpa laya na nga ready to sup na lang aksyon Eric no. Kag dito dakop siya kag gindala sa police station sang siyudad sang La Carlota. So na-recover man sa iya posisyon kag control ang isa ka improvised toter ang isa ka unit sang Samsung touchscreen nga cellphone color itom kag isa ka Rusi nga motorcycle nga color ito man kag amo ini ang ginagamit sang suspect nga pag-transact sang droga. Ang ini nga suspect nga si James Gunn E. Gargallo alias Jimboy, ini siya sang nagligat nga mga binulan, ini siya ang in-target man sang aton nga kapulisan nga igadakpon o galing madadlog, ini siya aksyon Eric, pero sa kagabi na ubos gid ang dibuinas niya no tun sa aton pa nga mga katrupa sang kapulisan, ubos gid ang dibuinas ni James sang pagpuro palagyo sa aton nga katapo sang kapulisan sang siyudad sang La Carlota. So na-recover sa iya ang isa ka putos sang
marijuana kag shabu nga naga dalagan ini sa market value nga 6,300 pesos aksyon Rex, no? Kag ini siya ang nagapangatubang karon sang kaso sang ipasaka dugang sang kapulisan sa iya sang pagbayular sang Anti-Drug Act 2002 sang Republic Act 9165 action Rex. So karon ini siya ara karon pa nahunong sa custodial facilities sang siyudad sang La Carlota. So ang aton iban nga mga kapulisan sang siyudad sang La Carlota nagapadayon man sa pagbantay sa gihapon sang curfew hours diri sa palibot sa siyudad sang La Carlota agud tumamintinar action Rex ang ginatawag nga peace and order action Rex. So mo ini ang aton nga nakuha nga balita gikan diri sa siyudad sang La Carlota mayong gabilang sa Honorable Kapitan Chadteria, Honorable Kagawad Jufred Sapanta, kag Honorable Don Gisrael Emboltorio sang siyudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa police station sa siyudad sang La Carlota ang inyo ka-aksyon Percival Villamor una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ay, Patrol! Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Live report gikas Central Negros. Paing kabi dira kay Mr. and Mrs. Ate kag Kuya Mark Efrena. Napaurok-urok pagli si Kuya Mark Efreno ang iyang nga Mrs. kag ang iyang kabataan ba. Okay na to kuya nga aton kwan, aton nga uniform. May time ka, PM mo lang ko kay Pulo Pangapi naman ta. Rosemary Kabugwason da, may gabi ha. Kay Ma Teresa Diroki da, gapaurok-urok. Sa Riyadh Kingdom, Saudi Arabia, Rasilito, si Condis. Kag si Andrino Comida Butanas. Gamonitor lang M. Diri. Gamonitor lang kami diri sa taxi. Okay. Naman sa taxi mo dato to Andrino Comida Butanas. Kay Bobby Muñoz. Dira sa Talisay. Kamusta sinong Bobby Muñoz da sa Talisay? Ang lemon itong ginatag mo sa akong nga tanom nung bukatambok na sumong. Kabay pa nga magbunga, no? Maproduktuhan taman. Nagabi dira kay Engineer Arthur Normandy. Engineer, musta ka da? So, hidlaman ta simo ba? Magabalik kita when we come back. Balik ka report ni Action John Diaz. Final report sa ato sa Liga Patrol 2. Pagkatapos lang, sa ato importante nga mga pahibalo. This new sponsorship is... Do not just throw away questions and state. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon,
may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna?
Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik tiri sa ato pabalakat mga bidira kay Reynaldo Fodiruso. Balikata ato ko Patrol 2, balikata sa Aksyon John Diaz. Sesiling a final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon John sa balika report. Please kamak. Aksyon Eric Magalawig pa sa Kapindua Kasimana, ginapatumang experimental routing sa Bacolod Traffic Authority Office na mismo sa may Burgos Circumferential Road inang ginabotamblan nila nga baral sa tunga sandalan. Agod nga hindi na maka-U-turn ang pila ka masarakyan nila binalagakadto sa pila ka may establishmento komersal malapit misos mo sa Burgos Circumferential Road. Inisunod kay Police Major Ruel Culanag ang tagpamuno sang bitaw kag Traffic Management Unit sang Bacolod City Police Office bangod ini ilagi na tunaan sa karon kay nakabato na sila sa pinakamapositibo nga feedback o kunabing nga pananawan gikan sa publiko labi na sa mga riding public nga nangin maayo dara ang resulta sang ila dara tikang nga pag dumili sa U-turn sa area ug kay nagaulat pagit sila sa pinapig tamati ni ono kumadawag bagay panahon para pagit nga mastudyohan kag makapigpon pagit sila sa madamo nga mga reaksyon gikan sa publiko kag makita nila nga maayo lang man ang response ang public action Eric na nila ni nga i-request sa guni ang panglungsod sa syudad sa Bacolod nga himuon na permanente ang iladra nga pagmentenar nga wala na sang U-turn sa lugar. According to kay Kulanag, sadto abi sa gina ka problematic nga lugar ang area sa Burgos Circumferential Road. Pero wala labot sa lugar dira, may ibang pa yung areas diri ka sa Libertad Public Market nga ginatun-an man sang bitaw para maganagan ang karamuon sa masalakyan nga naglabay sa mo nga lugar. Sige, sir. Ano ang effects mo after the implementation of no left turn policy sa Burgos? So, sir, mayong hapon, nasa pagpalamati, no? Ang dar sa aton is nag-implementar kita sa no left turn between sa aton circumferential kag Burgos nga street. So, ina siya apektado na ang kuanan sa Lokwes kag Sumakto, which is ang customers nila kisa magwa nila
malip store. So amo na ang gahatag sa aton sa gutok sa dalan. Okay. So experimental nato nina, ginbutangan ta sa mga barrier sa tunga, ginbutangan ta signage which is na pagwa nila sa Lupwes, kapag wa sa may Macdo, automatic pa right turn sila. So right turn na siya, going na siya pakadto sa west. Okay. Tapos kung magraya, gawa ka naman sa Lupwes sa likod, going ka sa east, so right turn ka naman. Tapos from south northbound, haling ka sa south, makadto ka sa aton sa may north. So mahaliko ka man daya sa left turn po sa nan, hindi ka man kinagayo sa aton ang Lupwes, kaya hindi lang pagkubira ng ilang sulodlad. So nag-adjust kita da, ginidog-idog ka for convenience ng ilang customers na makaliko sa aton sa Lupwes. Okay. Pero saan mo na ang solusyon sa problem dito na traffic dito? So muna siya na nakita namon, so kating traffic is a experiment din So muna siyang almost nga nakita namon ng problema. Once mag-lip turn na ang mga customers na magwadira sa may aton Macdo, nagagutok ang dalan, although may traffic lights kita da, nakago na. Pero ang salakyan hindi pa makago, it's because sa lip turn nga stranded sa dalan. So, aksyon ay kamatihan si Police Major Ruel Culanag ang tagpamunog sa bitaw kag TMU sa Bacolod City Police Office. Balik nagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kit Patrol 2. May gabi dala kay Madam Grace Fus. Na-miss na ni Madam Grace Fus ang lutong GNG. Sige galaway ko sa mga post mo, sir, sa GNG. Sigurado ko magpuli hindi si Madam Grace Fus sa I think New Jersey ni sabla mo. Makatilaw naman sa sang minuto ka GNG. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimano ng Action Night Patrol program sa Webes nga edisyon. Magata ko piniti po radio balik ini buwas Biyernes. Ato sa nga mapatrol unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabi sa kay Action John Diaz. Back to back kay Action Papang Nixon Tahom. Action Roger Gutoy, of course, Action Percival Binamor. News Center Action del Sarasar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordoba, Alex Montes, sadra ka kay Inday Blasa, may gabida, kay Meli Oligo. Sa mong station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang yulagad ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, isiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw gay pagkalipata, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.